Сэргэх сэрэдэ күн өрүү бучааска эйгэ доруобуйаны алахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһиэхэ эмиэ олус кэрэхсэбиллээх тиэмэлэр таарыллыахтара. Олунньу 16 сүрбэ күннэрэ доруобуйа харыстабыл министерствота биллэрбитинэн эр дьон доруобуйатыгар ананар олох көрдөрөрүнэн эр киһи үксүгэр үгүс сылга соруктарга баттатан доруобуйа туругар болҕомтотун улаханнык уурбат. Кыһалҕа дириҥэр диэри сылдьан хаалыан сөп. Эр дьон доруобуйатыгар туох олус оруоллааҕый, ханнык сибикилэри уһаппакка эр киһи бырааһыгар тиийэр нааданый? Бүгүн биһиэхэ хирург, уролог быраас сыаналаах сүбэлэрэ баар буолуоҕа. Маны сэргэ быраастар сүбэлииллэринэн хас биирдии эр киһи күн бүгүн олус судургу хардыылары оҥорон, доруобуйатын харыстыырга улахан үлэни оҥоруон сөп. Ол курдук диспансеризацияны ааһыахха сөп. Ааспыт сыл бүтэһигэр Үөһээ Бүлүү улууһун Андреевскай сэлиэнньэтигэр үс мэндэмэннээх оҕом тэнэр балыһатын саҥа таас дьиэтин үөрүүлээх арыллыта буолбута. Балыһаҕа уһулуччулаах хирург, медицина наукатын доктора, профессор Ахмед Романович Варфоломеев аата иҥэриллибитэ. Бүгүн национальный бырайыак чэрчитинэн тутуллубут балыыһаҕа кырачаан пациеннар номнуо үөрэ эмтэнэллэр. Биһиэхэ Үөһээ Бүлүүттэн быһа холбонуу баар буолуоҕа. Ааспыт сыл сэтинньитигэр 9000 кэриҥэ иэннээх Дьокуускайдаах иккис нүөмэрдээх балыыһа саҥа смарт-поликлиникатын үөрүүлээх арыллыыта буолбута. Саха сиригэр бастакы баараҕай смарт-поликлиника Саха сирин бырабыыталыстыбатын кытары ВИС бөлөх судаарыстыбаннай чааһынай партнерство сөбүлэҥнэринэн тутуллан үлэҕэ киирдэ. Куорат хоту өттүн олохтоохторун үөрүүлэрэ улахан. Быраастар экспертнэй класстаах оборудование, аныгылыы биир кэлим ситим медицина көмөтүн түргэнник, хаачыстыбалаахтык уонна үрдүк таһымнаахтык тиэрдэргэ төһүү буоларын бэлиэтииллэр. Дойду президенэ көҕүлээбит уһун көхтөөх олох национальный бырайыак соруктара олоххо киирэллэр. Биһиги чаастан ордук кэм устата аһаҕас эфиргэ үлэлиэхпит. Студиям нөмерин санатабын 8914 279 22 62. Суруйан кэлээриҥ. Биһини кытары Үөһээ Бүлүү улууһун Андреевскай сэлиэнньэтиттэн оҕо эмтэнэр саҥа балыыһатыттан быһа холбонуу. Үтүө күннэн иһиллэр доо. Үтүө күннэн иһиллэр. Биһини кытары быһа сибээскэ тахсаллар Мария Прокопьева, Үөһээ Бүлүү улууһун киин балыыһатын главнай бырааһын эмтэнии чааһыгар солбуйааччыта, уонна Мичилия, Мичилия Алексеевна Докторова, педиатрия отделениетын сэбиэдиссэйэ. Улууска дьэ бу педиатрия... Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Аха. Улууска дьэ бу өр кэм устата педиатрияҕа сулууспата дьиэҕэ наадыйар кыһалҕата быһаарыллан, дьэ бу тыа сиригэр бастакы оҕом тэнэр балыыһатын үлэтэ оннук буолар буоллаҕа дии. Хайдах саҕаланнай, хайдах салҕанан бардай? Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр! Биһиэхэ бу ахсынньы күнүгэр 2005 сыллаахха хаҥара детский корпус үлэлээбитэ. Ол күнтэн биһиги үлэлиэхтээхтэр оргуйар. Биһиги кытта нэһилиэнньэ даҕаны биһиги медицина даҕаны олус үөрэн туран дьолго кэпсиибит. Манна участковай терапевт педиатрдар үлэлииллэр уонна стационар. Так, детский корпус был отделение Бастакы Аха, бу манна пациеннарбытын прием необходимый анализ курдук иккис этээскэ отделениебытыгар тахсар. Бу Сергеевич көҕүлээһининэн Былырыын ааммытын арыйан үлэһиттэрэ наһаа ып-ыраас корпуска илдьитэлэр күн аайы үөрэбит. Наһаа үчүгэй. Отделениебыт бу курдук ып-ыраас Аха. Бу бу отделение иһигэр түөрт палата, биэс койкалаахпыт. Хас биирдии палатаҕа санузел баар, бу кырачааннарга сөптөөх начали ыраас сып-сылаас. Хас биирдии палата. Хабыс саҥа миэбэллээхтэр. Маҥнай пациеннарга аналлаах бу стационарнай кроваттар бааллар хас палаатаҕа кып-кырачаан пациент кыра оҕо оронноро бааллар. Кнопка звонит персоналлаах икки палатаҕа баар. Палата хабыс саҥа оснащениета стандартка Ити көрдөрбүтүм курдук палата ахса оснащениелаах. Билигин коллективпыт ахсаана уларыйбата. Барыта 12 12 полицейский работник биир. Бу билигин детский Билигин була бу биһи детская консультация кэл педиатр коридорбут киэҥ онно ону таһынан хааччыллыы функциональнай кабинеттар барбыттар. Онно УЗИ аппарат манна тон киирдэххэ барыта киэҥ, куоҥ, ыраас, барыта хааччыллыылаах. Манна уже үлэлэрин хаалаабыттара. Манна эппитим курдук бу икки участковай педиатр бар. Онтукалара саҥалыы современнай оснащениенан стандартынан барыта хааччыллан турар. Хаҥа хаҥа олоппоско кириэһилэҕэ тиийэ барыта хаҥа. Бу маннык хаҥа детский корпус арыллыбытыттан Үөһээ Бүлүү центральнай районнай балыыһа коллектива уонна Үөһээ Бүлүү нэһилиэнньэтэ олохтоохторо бары наһаа үөрэбит, долгуйан туран Итархаммытыгар эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Халҕыыбыт. Үчүгэй, махтанабыт Мария Николаевна уонна Мичилия Алексеевна. Аха, бу дьэ Үөһэ Бүлүү улууһун Андреевскай сэлиэнньэтигэр бу тыа сиригэр бастакы оҕом тэнэр балыыһатыттан быһа холбону буолла. Биһиэхэ бу сэһэргээтилэр уонна сырдатар үлэни ыыттыл, сэрэтэр үлэни ыыттылар. Улуус киин балыыһатын эмтэнии чааһыгар главнай быраас солбуйааччыта Мария Николаевна Прокопьева уонна педиатрия сулууспатын сэбиэдиссэйэ Мичилия Алексеевна Докторова. Бүгүн дьэ биһиэхэ студиябытыгар холбоммуккутугар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Үлэҕитигэр хамнаскытыгар өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн бу Амма улууһугар уһуннук күүтүллүбүт, дьон-сэргэ уһуннук күүппүт, Поликлиникаларын дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирбитинэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуо. Ыра баҕа санаабыт туолан бүгүн биһиги бу поликлиникабыт уораҕайын арыйар күммүтүнэн итик истинник эҕэрдибин көҥүллээх. Бу эндоскопическай видеостойка онкологияны иһин буларга быдан төлөн буолар. УЗИ кабинета бу экспертного класса. Биһиги билигин патологияны начаас куораттартан итэҕэй суох булабыт. Сабыс саҥа, сып-сылаас, мебель бөҕөтө, оборудование бөҕөтө кэлбит. Киэҥ-куоҥ, стационар чугас, УЗИ барыта баар, анализ барыта биир сиргэ кэлэн туттараҕын. Хотя 60% россиян и считают, что следят за своим питанием, однако каждый пятый не задумывается над тем, что есть. И только 7% придерживаются рациона здорового питания. Сбалансированный рацион должен состоять из белка, жиров и углеводов в достаточном количестве. Отдавайте предпочтение сезонным овощам. Употребляйте фрукты в качестве десерта и перекуса. Ограничьте сладкую выпечку. Исключите из рациона переработанные продукты. Избегайте употребления сладких напитков. Минздрав утверждает, ты сильнее, когда знаешь, что ешь. Биэрибит салҕанар. Олунньу 16 хүрбэ күннэрэ эр киһи доруобуйатыгар ананар. Биһиэхэ дьэ бу эр киһи доруобуйатыгар туох олус улахан оруоллааҕый? Биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллэ. Хирург, хирург, уролог быраас Артур Юрьевич Николаев, республикатааҕы маҥнайгы нүөмэрдээх балыыһа Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинин урология отделениетын хирург, уролог бырааһа буолар. Үтүө күннэр. Үтүө күннэр. Артур Юрьевич, дьэ Пожалуйста, бу ордук чулаан ити урология чааһыгар дии. Эр дьон уонна бу дьахтар ортотугар ханнык сүрүн ыарыылар баалларый, ханнык ыарыылар элбэхтэрий? Оттон урологияны бары сыыһа өйдүүллэр. Эр киһи эрэ бырааһа диэн, холобур, эр киһи эрэ науката диэн. Гынан баран урология ити ииги үөскэтэр уонна таһаарар органнары барытын холобур хабар буоллаҕа хабар хэп онно буоллаҕына эбиитин эр киһи туох эр киһи половой органнарын уонна хабар хэп онтон дьахтар киэнин биллэрин биллэрин курдук гинекологтар холобур уже үөрэтэллэр хэп тон ол иһин ол ииги үөскэтэн таһаарар органнар эр дьоҥҥо уонна дьахтарга ыарыылара барыта тэҥнэр холобур уонна оттон урологияҕа эр дьоҥҥо именно ол оҕо оҥорор репродуктивнай органнарын таарыйабыт холобур биһиги уонна то основной ыарыылар барыта ону кытта сибээстээхтэр. Очо араарар араарар соччо табыгаһа суох эбит. Оттон оннук курдук буолан тахсар. Ол эрээри, ол эрээриттэн чуолаан бүгүн биһиги бу нэдиэлэҕэ эр дьон доруобуйатын туһунан кэпсэтэбит. Оннуха кэпсэттэхпитинэ бу ханнык сибикилэргэ эр дьоҥҥо дьэ бу уһаппакка уролог бырааска эбэтэр эр киһи бырааһыгар тиийэллэринэн сөбүлэгиний? Оттон сибикилэрбит барыта киһи эр киһибит хас саастааҕыттан тутулуктаах. Кыра эрдэҕиттэн оҕо эрдэҕэр холобур ымыыттара аллара мошонкатыгар таһаҕыгар түһүө уохтарын сөп. Оннук буолар түгэнигэр детский урологтар эмиэ эпэрээссийэлээннэр түһэрэллэр холобур. Онтон хороҕор туох буолааччы бэйэтэ түһүөҕэ диэн холобур чуть аллараа сылдьар чуть-чуть бу кып-кыракый хаалбыт түһүөхтээх состояниеҕа сылдьар буоллаҕына холобур эпэрээссийэлээбэккэ бэйэтэ түһүөҕэ диэн ыытан ыыппыт буолуохтарын сөп уонна түспэтэҕинэ төһөннөн эрэ кэлээр дииллэр холобур ону сорох дьон кэлбэттэр уһатан кэбиһэллэр онтукайдара оннук хаалан хаалар онтон умнуллан хаалар уонна уже эр киһи улааппытын кэнниттэн холобур туоҕугар ахтытыгар кыбылла сылдьар буоллаҕа ыарыы биэрэр хайыыр мэһэйдиир инньэ гынан тиийэн кэлэллэр оччоҕуна оттон уже ол хымыыты холобур харыстыыр кыах суох буолар алларар ону уже Улата хас саастарыгар диэри бу кыһалҕаҕа холобура болҕомто ууруохтаахтарый То уже биир төрүүрүгэр оҕоҕо уже түһүөхтээх норме. Онуттан биир сылга дылы, биир сааһыгар дылы өссө түһүө хуоҕун хөп бэйэтэ онтон кэнники түһүөн хөп диэн обычно. Онтон халгыы биир сааһыттан халгыы бардаҕына номнуо эпэрээссийэлэххэ көмөлөһүөххэ наада буолар. Бырааска тиийиэххэ наада буолла дии. Сөп. Онтон Оччоҕуна ити кыһалҕа баар диэтиҥ дии? Ити олох кыралар кырачааннарга уоннаттан туох туохпут тириибит хэппит тириитэ аһара элбэх буоллаҕына уонна кыараабыт буоллаҕына хатаан хэппит тиэриллибэт буоллаҕына диэн буолар хэп итини эмиэ холобур ото дьиэ кэргэҥҥэ холобур оҕону ордук ийэ көрөр дии Ону ийэлэргэ этиэхпин баҕарабын, холобур, эһиги уол оҕоҕутун көрө сылдьыаххытын наада, хэбэ тиэриллэр дуу, суох дуу диэн холобур сэттэ сааһыттан, 9 сааһыттан иин номнуо көрөн хаалыахха наада. Холобур, тиэриллибэт буоллаҕына, эмиэ урологка көрдөрөн консультацияланыахха наада буолар, сүбэлэһиэххэ наада буолар. Оттон ону буоллаҕына эмиэ кыраһаастарыттан Түөрт саастарыттан иин хаҕалаан номнуо эпэрээссийэлииллэр, эмиэ детскай урологияҕа. Онтон буоллаҕына хорохтор эмиэ көрүлүөккэ хаалан хаалаллар. Ону оттон оннооҕор отуттаах, түөрдуннаах иҥэр дьон оннук туохтаах кыһалҕалаах тиийэн кэлэллэр холобур биһиэхэ. Ону эмиэ оттон биһиги оҥоробут. Уонна ити же проблема туох саастаах дьоҥҥо эмиэ үөскүүр. Туохтан буолуон сөп? Сахарнай диабеттан буолуон сөп. Сахарнай диабеттаах дьон лишней сахардара ииги кытта хуураллан таххар. Ону ииги кытта хуураллан таххар ити тириилэрэ аһара уһун буолан били бүөлүү сылдьар буо. Ол иһигэр ииктэрэ хаалан хаалар, хааппыла, онтон куурар, ол иһигэр саахара барыта хаалан хаалар уурбутугар. Ол саахарга дьэ бактериялар киирэннэр, аһааннар, иһиэннэр воспаление ыҥыраллар. Ол воспалениеттан сылтаан ол тириибит отектуур, хайыыр, воспалениелыыр, онтон оһоругар уже рубец буолан хаалар, рубцовая ткань буолан хаалар. Онтукайбыт оннук рубец буолан-буолан хайдар, хайыыр, трещиналанар, өссө воспаление барар уонна инньэ гынан кыараан хаалар. Ол иһин эмиэ алтоннаах, хеттоннаах холобур эр дьоннору дьоннорго эмиэ оннук хатаан тиэриллибэт буоланнар холобур тиийэн кэлэллэр эмиэ оннук проблемалаах. Ото ыарытынарар, хайыыр, кыһыйар, ону эмиэ оттон көрө сылдьыахха наада. Особенно сахарнай диабеттаах эр дьоннорго. Вот. Онтон буоллаҕына уже холобур подростковай кэмҥэ туох диэн үөскүөн сөп? Гипогонадизм диэн үөскүөн сөп. Ол буоллаҕына уол сымыыта тестостерон диэн эр киһи гормонун таһаарыахтаах буо дии. Ону хитэ таһаарбат буолан уол кыратык кыыс черталарын ылан киирэн барыан сөп холобур. Эмиий үүнэн киирэн барыан сөп, туох улаатарыгар холобур сыата женскай типынан баран хаалыан сөп диэбит курдук. Уонна оттон туох куолаһа игин кэтирээбэккэ, куолаһа дьаммакка холобур туох буолан хаалыан сөп, иһинньигэсиин буолуон сөп холобур. Ону эмиэ ийэлэр отто дьиэ кэргэҥҥэ көрө сылдьыахтарын наада обязательно. Оттон уонна туох ону буоллаҕына уже туохтар эндокринологтар эмтииллэр. Ханнык анализтары туттарыахха нааданы холобура бу маннык Тутта көрөргө женскай уонна мужской гормону туттаран көрүөххэ наада. Ити хас сааһыгар ордук болҕомто ууран? Ото туох половой созревание ааспытын кэнниттэн. Оннук буолар уонна ол кэнниттэн армияҕа барарга холобур медосмотр буолар дии. Ол кэмҥэ уолаттарга варикоцелия диэн булуохтарын сөп. Варикоцелия диэн эр киһи хымыытын тымырдара, хомуйар тымырдара, вены кэҥээн хаалаллар. Инньэ гынан хымыт температурата көтөҕүллэн хаалар. Хымыт уопсайынан 35 аҥаар 36 градуска эрэ сылдьыахтаах сөп. Онтон үрдүк градуска таҕыстаҕына кини сперматозоидтары үөскэтэр уонна гормону таһаарар функцията хайыыр. Кыччаан хаалар. Онтон сылтаан өр сырыттахха, оннук состояниелаах өр сырыттахха бесплодияҕа тиийиэххэ сөп. Холобур. Ол иһин армияҕа баралларыгар обязательно уолаттары эмиэ ол варикоцелины көрөллөр. Холобур, хирург Ол аата уол оҕону хара төрүөҕүттэн арыый маннык сөрүүннүк тутуохха наада буолла дии да? Отоннук хас биирдии маннык критическэй моменнарга диэбит курдук иһин биир профилактический осмотр оҥоро дьиэххэ наада. Холобур. Ити варикоцелия буоллаҕына бэйэтин туох курдук биллэриэн сөп. Ыараханы көтөхтөҕүнэ, наһаа өр турдаҕына, наһаа өр хаамтаҕына таһаҕа ыалдьыан сөп. Именно хаҥас өттүнэн. Тоҕо диэтэр хаҥас өттүбүт биһиги тымырбыт хымыыттан маннык үөһэ таххан, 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 таххан бүөргэ киирэр. Ону бүөргэ давление үрдүк баайы буолан, холобур киһи ыгыһыннаҕына, ыараханы көтөхтөҕүнэ, эбэтэр өр баҕайы били хаама ырыттаҕына хаана аллараа баттанан хаалар. Хаан давлениета аллараа баттыыр, онтон сылтаан бу тымырдарбыт кэҥээн хаалаллар. Ол кэҥээбитэ ити эппит проблемаларбар холобур тириэрдэр. Тиэрдэн сөптө. Ону буоллаҕына хирургический эмтиибит биһиги. Оттон түргэн эпэрээссийэ 15 мүнүүтэ иһигэр, 15 чаас аҥаара мүнүүтэ иһигэр холобур ол тымырдары бу ахтатын диэккинэн киирэн холобур туоҕунан баайан бараммыт быһаттаан кэбиһэбит. Быһаттаан кэбиһэбит, оччоҕуна хымыппыт кэлбит хаанын атын иһиринэн ыытар буолар. Уонна ол үөһэттэн баттыы сылдьар туохпут давлениебыт суох буолар. Ол кэнниттэн, холобур, ол эпэрээссийэ иннинэ спермограмма обязательно туттарыахха наада. Ол спермограммабыт мөлтөх буолааччы обычно. Онно бастакытынан уопсайынан сперматозоид аҕайыыр ахсаана уонна хамсыыр сперматозоид аҕыйах буолар. Вот. Ол кэнниттэн примерно үс ый курдугунан холобур контрольный анализ туттарар. Онно уже анализпыт үчүгэй буолбут буолар. Ити хирургическай араху уопсай наркозка болар дуо эбэтэр хайда? Бу араас буолар хэп. Ити ахтаннан киирэр буоллахха, эбэтэр таһаҕынан киирэр буоллаххына местный обезболиваниенан буолар. Онтон өссө биир метод бар, лапароскопическай диэн. Ол буоллаҕына иһинэн киирэн, маннык туохтарынан лапароскопическай инструменнарынан, камеранан киирэн, маннык ол яичниковай, яичковай вена диэни булан бараммыт клип, клипируйдаан кэбиһэбит. Оннук эмиэ бар. Ол наһаа элбэхтэ рецидивтаабыт буоллаҕына, наһаа элбэхтэ хаҥаттан. Билигин тохтобулга барабыт, аха Артур Юрьевич махтанабыт, билигин тохтобулга барабыт, биһинин бике олар. Эйгэ доруобуйа биэриитэ салҕанар. Бүгү бу нэдиэлэ эр киһи доруобуйатыгар ананан ананар, онон биһиги хирург, уролог быраһыктары сэһэргэһэ биһиэхэ кини сыаналаах сүбэлэрин биэрэ олорор. Ханнык дьэ бу урология кыһалҕалара репродуктивнай доруобуйаҕа дьайыылаахтарын туһунан. Аха, Артур Юрьевич, ити тохтобулга барыах иннинэ эппиккин салгыырым буоллар. Лапароскопическай оннук операция барар буоллаҕына, уже ити элбэхтик рецидив буолбут буолар. Хэп. Улаата хастадаан операциялэммит, хим биир тымырдарбыт кэтирии тураллар диэн буолар. Хэп. Ону чоҕоно ол лапароскопический киирэн клипируйдаан кэбиһэбит, ол кэнниттэн уже ол ыарыы тохтуур. Вот, ол кэнниттэн уже эр дьон таптаһар, хайыыр кэмэ кэлэр, онно дьэ холобур заболевание, передающееся половым путем дьаһааланаллар. Онуттан презервативынан үчүгэйдик хөпкө тутта үөрэниэххэ наада, ону эмиэ холобур просветительскай үлэ курдук оҥоруохха наада дии саныыбын мен холобур оскуолаларга да буоллун университетка да буоллун тоҕо диэтэр дьон билбэт хайдах туттары холобур вот ол кэнниттэн ото итинни же кытта сибээстээх диэххэ сөп холобур үчүгэйдик эмтэммэккэ өр оннук сырыттаххына уже хронический простатит диэн үөскүүр Простата диэн эр киһи эр киһиэхэ эрэ бар быччаххай. Ол буоллаҕына бу ииктиир каналы маннык кууһа ыһытар. Ону хайыыр түгэнигэр, воспалениелыыр түгэнигэр отектуур хайыыр уонна туоҕу ииктиир каналы ылан хам тутан кэбиһэр. Ол иһин оннук простатиттаах дьоннор холобур ииктиир ииктииллэригэр холобур моһуогураллар холобур оннук буолуон сөп уонна тоҥордоххо эмиэ ити инфекцияттан сылтаан острый простатит диэн эмиэ буолар уонна ол кэнниттэн уже сааһырар кэмҥэ биохонтониин саҕалаан уже аденома простаты диэн хаҕаланар. Гиперплазия предстательной железы диэн. Ол аата ол простатабыт отек буолбакка уже бээтин тканьнарынан улаатан киирэн барар, объема улаатар. Онтон сылтаан эмиэ ол ииктиир каналы хам тутан киирэн баран ииктиир битиэр эмиэ холобур моһуогурабыт уонна туох Бастатан туран, часто ииктиир буолабыт. Струябыт мөлтүүр уонна түүннэри ииктээһин аҕаланар. Кып-кыралыыннан элбэх баайыта часто-часто турар буолаллар. Холобур, ити особенно оҕонньотторго оннук буолар дии. Оннук холобур эһээҕит дуу, аҕаҕыт дуу. Оннук проблемалардаах буоллаҕына, уже эмиэ урологка обязательно көрдөрүөххэ наада диэн буолар. Итини буоллаҕына, эмтээбэтэххинэ, хабахпыт ииги сатаан таһаарбакка улаатар, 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 мунньуллан, мунньуллан иһэр. Инньэ гынан 2 литрэ, 2 аҥаар литрэ, 3 литрэҕэ дылы уунуон сөп холобур. Хабахпыт. Аны оннук сылдьан, холобур, оҕонньоттор часто охтоллор дии холобур. Оннук сылдьан охтон иин хааллаҕына, холобур, хабаҕа олохтааны хайа баран хаалыан иин сөп. Куттал бар. Уже экстренная операция надо буолар сөп. Оннук улаатар улаатар, ону эмтээбэтэххинэ, иикпит бу бүөрбүтүттэн түһэр буо дии аллара мочеточниктарынан. Ону хабахпыт хатаан обратный клапана үлэлээбэт буолан хаалар, инньэ гынан иикпит төптөрү бүөрбүтүгэр таххар буолар. Инфекцията үөһэ тахсар. Ону инфекцията таххыан хөп бастатан туран, онно эмиэ ол пиелонефрит хаҕаланар, холобур, воспаление почки. Ол кэнниттэн оннук өр һырыттахха аны бүөрбүт улаатар, уунар, эмиэ шарик буолан хаалар уонна функцията уже үһүтэн хаалар. Инньэ гынан киһи бүөрэ суох хаалан хаалар вообще бүөрэ үлэлээбэт буолан хаалар. Ото ити уже олох туох стадия туох диэн буоларый крайняя стадия холобур. Ону буоллаҕына ол иһин ити бастакы хаамай сибикиһэп киһи өйдөөн көрүөхтээх. Түүннэри уһуктар буолаан бииртэн иккиттэн элбэхтэ. Оннук буолла даҕаны номнуо уролокка барыахха наада диэн буолар. Ол кэмҥэ биһиги простатаны кыччатыахпытын сөп. Туох эмтэринэн Онтон биир сылы быһа оннук эмтээн бараммыт хатаан хитэри кыччаппатахпытына, хим биир ити сибикилэрбит хаалар буоллахтарына, эпэрээссийэ наада буолар уже. Эпэрээссийэлиирбитигэр биһиэхэ билигин медцентрга трансуретральная резекция простаты диэн баар. Ол аата ииктиир каналынан маннык инструменынан киирэммит простатаны маннык иһин маннык хахтаан ылан кэбиһэбит. Хахтаан ылабыт, оччоҕуна ииктиир каналбыт бу хабахпыт маннык түһэр буоллаа дии, ону простатабыт бу сылдьар, ылан кэбистэхпитинэ уже простатабыт мэһэйдээбэт буолан хаалар. Иик иикпит бэйэтэ мэһэйэ суох түһэр буолар холобур. Вот оннук Уонна то биллэн турар ити эр киһи репродуктивнай доруобуйатын диспансеризация диэн бар дии. Аха, итини сырдаттахпытына дьэ туох ханнык иһитиннэрилэр бааллар. Ити өттүнэн буоллаҕына бу бүтүн Россия үрдүнэн ДОРС диэн баар хэп диспансеризация по оценке репродуктивного здоровья диэн. Онно буоллаҕына туохтар улуус киин балыыһалара үлэлиэхтээхтэр. Уонна ол таһынан туохтар бааллар. Мобильные бригады диэннэр бааллар. Хэп. Кинилэргэ мобильная бригадаҕа уролог баар буолар. Уролог оҥорор барытын осмотр оҥорор, анкетирование ыытар, спермограмма оҥоһуллуохтаах гынан баран пока кыаллыбакка турар. Специалист уонна оборудование тиийбэтин иһин УЗИ органов мошонки оҥоһуллар, Уонна буоллаҕына мазок из уретры диэн ити инфекция передающаяся половым путем билэр гына сөп. Онтон туох киин улуус балыыһатыгар буоллаҕына онон хирург дьарыктаныахтаах. Ити туохтар исследованиялар киирэллэр. Ол кэнниттэн онно туох эрэ куһаҕан дьайыы баар буоллаҕына уже иккис этапка бараллар. Манна медцентрга кэлэллэр. Медцентрга буоллаҕына отделение вспомогательных репродуктивных технологий диэн баар. Онно буоллаҕына биһиэхэ Аммосов Михаил Михайлович диэн уролог, андролог үлэлиир. Кини ыйга примерно 120 игин курдук киһи ааһар быһылаах кини нөҥүө. Онно уже ити спермограммаҕа нарушениелаахтары игин ити холобур гормональная терапия буоллун, лекарственный атын терапия буоллун холобур оҥороллор. Инньэ гынан тон мужской бесплодиены холобур эмтиэххэ сөп. Уонна уже онтон биир сыл ыйын курдугунан уже оҕолонуохтарын сөп буолар оннук дьоннор холобур. Уонна та биллэн турар бу эр киһити эрдэ тиллибитин курдук хомойуох иһинтэн бириэмэтэ, үлэтэ хамнаһа элбэх буолан кыбыстыан сөп, бириэмэтэ тиийбэт буолуон сөп. Онон дьэ баһаалыста бу көрөөччүлэрбитигэр, ордук кэргэттэргэ буолуо, дьэ туох диэн ыҥырыы этиэҥ этэй. Ото биллэн турар кэргэттэргитин харыстыаххайыҥ, уонна бырааска тиийэн көрдөрүөххэйин диэн этэрим буолуо дии. Тон оннук, конечно. Бастатан туран, оттон инфекция передающаяся половым путем обязательно көрө сылдьыахха наада. Тоҕо диэтэр эмтэммэтэҕинэ кини олус серьезный осложнениелары ыытыан сөп. Ону буоллаана холобур хоонньоһон эрэ хыстыахха сөп диэн буолбатах. Ити саунаҕа сылдьар, бассейҥҥа, тренажернайга сылдьар эр дьоннор икки-үс төгүл туохтара, рисктара үрдүк. Тоҕо диэтэр контактно-бытовым путем эмиэ бэриллэр. Холобур, хотторгун ханнара уурдуҥ, онтон ылаҥҥын хотуннуҥ, оннук гынаҥҥын эмиэ хыстан хаалыаххын. Ол иһин оннук холобур эрэхтээх итинник общественнай иһиргэ сылдьар буоллаххытына тэрилгитин уһуунар тэрилгитин игин таҥаскытын барытын хэрэнэн уура сылдьар буолуҥ. Уонна дьарыктанан баран обязательно хуунар буолуҥ. Уонна оттон наар этэбин мин хэп. Итинник тириигит аһара элбэх буоллаҕына в профилактических целях обрезание оҥотторуон наада эр киһи. Тоҕо диэтэр Оттон мээнэҕэ буолбатах буоллаа дии. Элбэх паай религияҕа обрезаниены холобур оҕоҕо кыра дааттан оҥорон кэбиһэллэр дии. Инньэ гынан хас даҕаны проблеманы на корню ох гынан кэбиһиэххэ сөп. Тоҕо диэтэр ити хабылла сылдьар буоллаҕына итиннэ теплица курдук буолан хаалар. Кып-кыракый микроб киирдэ даҕаны ити күнэ суох, сылаас, сииктээх, өссө питательная среда кекелер диэбит курдук да оннукка бактериялар наһаа үчүгэйдик олох улааталлар уонна дьэ начаас хайыахтарын ыарыыга кубулуйахтарын вот оннук ону көрүнэ сылдьыахха наада уоннаттан ахтаҕыт ыалдьар буоллаҕына таһаххыт ыалдьар буоллаҕына обязательно УЗИ органов мошонки уоннаттан УЗИ простаты обязательно оҥотторо сылдьыахха наада. Уоннаттан түөрт доннартан таххыбыт эр дьон обязательно ПСА диэн простат специфический антиген диэн анализ туттарыахтарын наада. Ол буоллаҕына простатаҥ ракка кубулуйара төһө вероятноһа үрдүгүй диэн көрдөрөр. Ону быһаарар. Ону быһаарар. Ону түөттэн үрдүк буоллаҕына уже срочно көрдөрүөххэ наада. Ити диспансеризация баар. Ити буоллаҕына ДОРС диэҥҥэ киирбэт. ДОРС именно репродуктивный здоровьены көрөр. Онтон эр дьон эр дьон диспансеризациятыгар түөрдуннартан тахыбыттарга баар уже. Уопсай диспансеризация. Уопсай диспансеризация. Сөп, Артур Юрьевич бүгүн кэлэн биһиэхэ олус сиһилии, олус үчүгэйдик бартын быһааран, кэпсээн, сүбэлээн биэрбиккэр махтанабыт. Көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр туһалаах иһитиннэриилэри истибиттэрэ буолуо диэн эрэнэбит. Биһиэхэ ыалдьыттаата, сүбэлээтэ республикатаа маҥнайгы нүөмэрдээх балыыһа Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинин урология отделениетын хирург, уролог бырааһа Артур Юрьевич Николаев. Махтанабыт, көрсөххө диэри. Эйиэхэ махтал. Көрсөххө диэри. Каждый день в мире происходит более 1 миллиона случаев заражения инфекциями, передаваемыми половым путем. Большинство из них протекают незаметно или с незначительными симптомами. В России почти 4 миллиона мужчин и 6 миллионов женщин бесплодны вследствие венерических заболеваний. Моногамные отношения, использование презервативов и своевременная диагностика – лучшие средства профилактики половых инфекций. Забота о здоровье – личная ответственность каждого. Гиппократ говорил, болезнь легче предупредить, чем лечить. Роспотребнадзор напоминает, для профилактики гриппа в первую очередь необходимо пройти вакцинацию, безопасную и бесплатную. Вакцинация – надежная защита от инфекционных заболеваний. Для дополнительной защиты используйте медицинские маски, мойте руки, пользуйтесь антисептиком и соблюдайте социальную дистанцию. Старайтесь минимизировать пребывание в общественных местах и местах скопления большого количества людей. По возможности избегайте контактов с заболевшими, либо соблюдайте меры предосторожности. Прогулки на свежем воздухе, физическая активность, рациональное питание, отказ от вредных привычек и полноценный сон помогают сохранить здоровье. Ведите здоровый образ жизни. Ваш Роспотребнадзор. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар күндү көрөөччүлэрбит биһи ааспыт сыл сэтинньитигэр дьэ бу 9000 кэриҥэ иэннээх Дьокуускайдаах киснэмэрдээх балыыһа саҥа смарт поликлиникатын үөрүүлээх арыллыыта буолбута. Ол балыыһаттан дьэ биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллилэр. Мида Христофоровна Колесова, Дьокуускайдааҕы иккис нэмэрдээх балыыһа клиника экспертнэй үлэтигэр главнай быраас солбуйааччыта. Үтүө күнүнэн. Үтүө Анна Алексеевна Негнюрова, эмиэ Дьокуускайдааҕы иккис нэмэрдээх балыыһа тэрийэр методическай отделениетын сэбиэдиссэйэ. Үтүө күнүнэн. Евдокия Тарасовна Сидорова, Дьокуускайдааҕы иккис нэмэрдээх балыыһа оҕо поликлиникатын сэбиэдиссэйэ. Үтүөкүннэн. Үтүөкүннэн. Уонна Сахаяна Горовна Михайлова, Дьокуускайдааҕы иккис нэмэрдээх балыыһа ыарыыны сэрэтэр отделениетын сэбиэдиссэйэ. Үтүөкүннэн. Үтүөкүннэн. Тыктабыллаах ыалдьыттарбыт, дьэ, олус киэҥ-куоҥ баараҕай сабыс-саҥа поликлиника үөрүүлээх арылыта буолбута. Эҕэрдэлиибин. Эһиги дьэ үлэҕитигэр хамнаскытыгар олус интэриэһинэй, онтон дьоҥҥо сэргэҕэ бу куораппыт, киин куораппыт хоту өттүн олохтоохторугар олус табыгас буолбута буолуо дии. Онон дьэ пожалуйста Мида Христофоровна эйиттэн саҕалыыбын. Күн бүгүн дьэ төһө нэһилиэнньэ сыстан, үлэҕит-хамнаскыт хайдах салҕанан баран иһэрий? Биһи бу саҥа поликлиникабыт сэтинньи хүрбэ биэс күнүттэн аанын биһи пациеннарбытыгар арыйбыта. Бу күҥҥэ биһиги тохсунньу маҥнайгы күнүттэн куорат хоту өртүн Жатай, Кангалассы, Тулагы, Сатал нэһилиэнньэтин поликлиникабытыгар сыһыардыбыт. Билигин 56 тыһыынча кэриҥэ киһи сыһыарыллан медицинскэй көмөнү биһи поликлиникабытыгар ылар кыахтанна. Олус элбэх киһи. Олус элбээтибит. Оттон 13 тыһыынча Кэриҥэ киһи эбии бу тохсунньу ыйтан биһиэхэ сыһыарылынна. Сыһыарылынна. Саҥа поликлиникабытыгар оттон былаанынан, проегынан, уопсайынан саҥа современный требованияҕа эппиэттиир поликлиника. Поликлиникабыт оҕо поликлиниката, улахан киһини көрөр поликлиника, женская консультация туспа ааннардаах биир зданияҕа турар. Аха, бу потоктар нуччалыы эттэххэ да бэйэ-бэйэлэрин кытта маннык харсыспаттар. Аха, регистратуралара эмиэ тус-туһунан буолар. Уонна саҥа экспертнэй класстаах оборудованиеларынан хааччыллыбыт. Манна бааллар биһиэхэ экспертнэй класстаах УЗИ аппараттар, эндоскопическай стойкалар да, МРТ, КТ оборудование баар, функциональная диагностика кабинета эмиэ хааччылынна, велоэргометр баар, сутканан көрөр видеоэлектроэнцефалограф баар буолла. Маны таһынан оттон саҥа специалистар баар буоллулар биһи поликлиникабытыгар. Бу оҕо сүрэҕин көрөр кардиолог быраас баар буолла, травматолог быраас баар буолла биһи поликлиникабытыгар, психолог специалистар медицинскэй баар буоллулар. Онон оттон медицинскэй көмөнү оҥорор хаачыстыбабыт үрдүөҕэ диэн эрэллээхпит. Олус олус үчүгэйдии. Анна Алексеевна, эн дьэ бу балыһаҕыт ааспыт сыллааҕы ситиһиилэрин дьаханныктары бэлиэтиигитий? Ата биһи балыһабыт 2025 сылга сэрэни ыарыыны сэрэтии үлэтин үлэлээбиппит. Ол курдук оттон быйыл эмиэ ол үлэбитин саҕалыыбыт. Хаамы улахан үөрүүбүттэн отто саҥа зданиебыт поликлиникабыт киирбитэ. Уонна саха стимул диэн проекка киир. Билигин биһи кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолаар. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Саха сиригэр бастакы баараҕай смарт поликлиника сэтинньигэ үөрүүлээх арыллыыта буолбута. Биһиэхэ бүгүн ол балыыһаттан быраастар сүбэлии сэһэргии кэллилэр. Анна Алексеевна ити ааспыт сыллааҕы ситиһиилэргитин сырдаталыбытыҥ дии. Оны дьаһалгаара. Ити «Стимул» диэн проекка кыттыыппыт. Ол проект Российская Федерация доруобуйа харыстабылын научно-исследовательскай центрын кытта үлэ. Ол үлэ сыл аҥаарын алта ый быһа үлэлээбиппит. Москваттан эксперттэр кэлэннэр биһиги балыыһабытын көрбүттэрэ, пациеннар хайдах маршруттарын көрбүттэрэ. Ол иһин ол үлэбит биһиги алта ый быһа бэйэбит быраастар курдук көрбөккөбүт, сотрудниктар курдук көрбөккө пациеннар харахтарынан, маршруттарынан сылдьаммыт туох итэҕэстээхпитин көрбүппүт. Ол аата пациеннар медицинскэй көмө тупсарыллыытыгар барар үлэ. Ол үлэбит түмүгүнэн биһиги 5 баллтан 5 балл ылбыппыт. Бу Россия үрдүнэн биһиги иккис медицинскэй организация буолбуппут, оннук үрдүк баалылар ылбыт. Ол курдук онтон биир өссө улахан ситиһиибит диэн дьахтар консультацията 2025 сылга Российский благотворительный фонд «Женщины за жизнь» диэн кэлэн эмиэ московскай эксперттэр көрөн барбыттара. Ол Бу ол иһигэр киирэр психологическай поддержка беременнейдэри, аборт профилактиката, били барыта киирэннэр ол чүөчэлэри көрөтбүт, көрбүппүтүн сыаналыыллар. Ол курдук били тайный покупатель кэлбит этэ биһиэхэ. Беременнейбин диэн учуокка тура кэлбит. Ону быраастар хайдах сыһыаннаһалларын, психолог хайдах консультациялаабытын игин холобур, например, мин оҕобун түһэртэрэбин диэн кэлбит. Ону була биһи быраастарбыт профилактикалаан, били оҕоҕун түһэримэ, психологка ыыппыттар этэ. Ол ити тайный покупательбыт биһигини олортон үчүгэйдик сыаналаабыт. Московскай буолар эбит. Ото уонна үһүс самый оттон эмиэ биир үчүгэй көрдөрүүбүт диэн эффективный регион диэн Саха сирэ проекка кытта сылдьар. Ол курдук биһи балыһабыт эмиэ хылаайы бистии проект оҥоробут. Ол проекпыт хроническай ыарыылаах дьоннору көрөр группа диэн аспыппыт. Ол курдук били сахарный диабеттаах, давлениелаах дьоннор, хроническай ыарыылаах дьоннору балыыһаҕа кэлбэттэр диэн аһаа. Сыл аайы дьиҥинэ кинилэр кэлэннэр быраастарыгар көрдөрөн барыахтаахтар. Терапевтка, кардиологка, неврологка учуокка тураллар диye. Ол кинилэр били бэйэлэрин үчүгэйдик сылдьабыт дии санааннар бырааска кэлбэттэр. Ол курдук икки сылтан улахан сылдьыбатах дьоннору список оҥороммут, кинилэргэ бэйэбит телефоннааммыт, бырааскытыгар кэлин көрдөрүн диэн охват, охваппытын үрдэппиппит. Ол түмүгэ эмиэ үчүгэй, кыратык аҕыйах киһи кэлиэ дии санаабыппыт, оттон биоһун бырыһыантан элбэх киһи кэлэн, бырааһыгар көрдөрөн профилактикаланан барбыта. Алыс үчүгэй. Оҕобут оҕолорбут доруобуйаларыта биллэн туран норуоппут кэскилэ буолар. Евдокия Тарасовна дьэ эһиэхэ оҕо поликлиникатыгар туох ханнык солуннар баалларый, төһө оҕо сыһарыллан дьэ көрдөрүнэн эрэллэрий? Биһи оҕобут нэһилиэнньэтэ ааспыт сылга 13 тыһыынча кэриэтэ эбит буоллаҕына, быйылгы сылтан ити этиллибитин курдук Жатай, Сатал, Тулагы киирэннэр 17 кэриэтэ буоллубут. 17 тыһыынча. 17 тыһыынча кэриэтэ буоллубут. Инньэ гынан кэҥээн нэһилиэнньэбитигэр элбэх уларыйыылар киирдилэр ол иһин штатнай расписаниеҕа кэҥээһин барда. Ол буолар биһиэхэ урукку баар специалистарбыт, тустаах специалистарбыт, невролог, харах былааһа, лор, хирург, ортопед өттүтэ кэҥээн иккилии штат буолан биэрдилэр сөп. Ону таһынан биһиэхэ арыллыы өттүтүгэр саҥа специалистар үөскээн биэрдилэр. Ол кардиолог буолар, психолог детскай, ити этиллибитин курдук психологтар элбэх отделениеҕа киирдилэр. Ол курдук эмиэ оҕо отделениетыгар эмиэ баар буолла, туспа. Уонна функционалистарбыт, рентгенологтарбыт элбээн биэрдилэр. Инньэ гынан өҥөбүт кэҥээтэ. Ол ЭКГ өттүтүгэр кэҥээһин таҕыста, энцефалограмма өттүтүгэр кэҥээһин таҕыста, рентгеммытыгар кэҥээһин таҕыста. Саҥа сүүрээннэринэн буолаллар, видеоэнцефалограмма өттүтэ киирдэ, оҕолорго спирометрия киирэн биэрдэ. Ону таһынан КТ, МРТ исследованиеларыттан биһиэхэ ити зданиебытыгар же баар буоллулар. Үчүгэй. Ханнык холобура кыһалҕаларынан, ханнык вопростарынан бу психологтарга төрөппүттэр обращайся гынахтарын сөп? Психологка төрөппүт бэйэтэ да эппэтэҕинэ, участковай быраас бэйэтэ көрөн аныыр буолла һэ. Онтукайбыт били бастакы харгыы курдук буолар буоллаҕа дии. Төрөппүттэр холобур төрөппүттэр эрэ буолуо да оттон пациент да буоллаҕына һэ улахан да киһи бэйэтигэр тус психологка бар диэтэҕинэ хайдах эрэ сөбүлээбэт курдук эмиэ баар. Итинник бырыһыаннаах эбинкэйбит. Ол иһин буоллаҕына сүбэ быһыытынан ыыттахха үчүгэй баайтык истэннэр бараллар. Сөбүлээннэр һырыттылар, уже элбэх көрдөрүү таххан эрэ, результатка таххан эрэбит бу кылгас кэмҥэ буоллаҕа дии. Аны туран буоллаҕына төрөппүт бэйэтэ эмиэ баҕарар түгэнигэр кини эмиэ интернет ситиминэн тутуһан туһанан суруттарыан сөп. Ити буолар буоллаҕына элбэх СВО биһиэхэ дьайыыта баар, ол онтон кэлээһин баар биһиэхэ элбэх көрүҥ хэп. Ол гынан баран Иннэ дьэ бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр туох ханнык көмө оҥоһулларый балыыһаҕытыгар? Тин биһиги икки этаптаах диспансеризация ыытабыт. Төрөппүттэр төрөппүттэригэр, оҕолоругар, кэргэнтэригэр. Бастакы этапка анкетирование ааһаллар. Психологическай тест эмиэ бараллар. Онно хэттэ вопростаах. Хэттэ вопроска сөп или суох диэн эппиэт. Ону хэттэтэ баар диэтэҕинэ биһиги психологка ол онно ыытабыт консультацияҕа. Онтон эбэтэр бэйэтэ эмиэ баҕарыан баҕаран мээнэ кэпсэтиэн баҕарар дии психологтар кытта Наадыйар буоллаҕына. Наадыйар буоллахтарына биһими ыытабыт. Анкетаҕа барыта суох да диэн эппиэттээх буоллаҕына сөп. Биһи психологтарбыт аҕыстан аҕаска үлэлииллэр. Доступность баар диэххэ сөп. Иһин сылдьан эрэллэр. Элбэх ийэ, элбэх кэргэн кэлэн ытаан саҥан диэххэ да Эттэххэ кыһалҕаларын барытын кэпсээн, чэпчээн бараллар. Ону таһынан бастакы этапка саҥа быйыл уларыйыы киирбитэ. Бастакы этапка УЗИ сердца, УЗИ брюшной полости, СМАТ, ону холтор киирбитэ бастакы этапка. Онно гепатит С диэн туттараллар. Иккис этапка биһиги ыарыылаах дьоннору ыытабыт. Бастакы этапка барытын этэҥҥэ буоллаҕына иккис этапка ыытабыт. Иккис этапка биһиэхэ узкий специалистар көрөллөр. Невролог, гинеколог, лор, дерматолог, хирург, проктолог. Ону таһынан спирографияҕа ыытабыт, колоноскопияҕа, ФГДС-ка ыытабыт. Онно гликированный гемоглобин диэн баар саахардар үрдүк дьон онно ыытабыт. Саахар ыарыытын эрдэттэн сэрэтии үлэтин ыытабыт. Ону таһынан онкомаркер ылабыт барыларыгар. Искэҥ ыарыытын эрдэттэн сэрэтэр үчүгэй. Былырыҥҥы статистика даннайын үөрэппитигэр сылын ахсын ити онкология искэҥ ыарыыта элбии турар. Бастакы стадиятыгар биһи олохтоохпут. Эрдэттэн үлэни ыытабыт, ыытыахтаахпыт. Оннук. Мида Христофоровна, уонна биллэн турар балыһаҕытыгар бу аныгылыы оборудование бөҕөтө турда дии. Аха, итиннэ ти аахпыппынан өссө хэттон бырыһыҥҥа тиийэ бу бэйэбит дойдубут оҥорон таһаарбыт оборудованиелара буолаллар эбит дии. Оннук буолар. Туох ханнык дьэ оборудование турдай, баһаалыста сырдатыра. Отон ити эппитим курдук оборудованиебыт отон ити хаамай киэн туттарбыт диэн отон биһиэхэ суох этэ буоллаа дии ымырты кытыы оборудованиелара аппараттар турдулар экспертнэй кылаастаах отон ити УЗИ аппараттар турдулар аха уонна отон куоракка аҕыйах ити велоэргометр диэн баар бу буоллаҕына сүрэх ыарыылаах дьоҥҥо электрокардиография да ЭКГ боростуойдук эттэххэ нагрузкалаах оҥорор буолабыт. Аха, нагрузкалаах оҥорор буолабыт. Холобурун спокойнай балаһыанньаҕа да бу ЭКГ уһуллахпытына холобура то уларыйыыта көстүмүөн сөп. Аха, онтон бу нагрузкалаан түһэрдэхпитинэ холобура да кистэниллэ сылдьыбыт диэххэ да уларыйыылар тахсан кэлэллэр. Бу манан иһиттэрэн, холобура, сүрэх быраастара дальше республиканскай бу кардиоцентрга холобура пациеннарбытын ыытаннар дальше эмиэ обследованиеҕа ити ангиографияҕа холобура ыытарбытыгар маршрут быһыытынан сүдү көмөлөөх. Уонна туох кабинет патологии шейки матки диэн баарын көрбүтүм. Бу женскай консультацияҕа бар. Аха, женскай консультацияҕа бар. Туспа кабинет арылынна эми. Аха, кольпоскоп аппараттар бааллар. Тобу гинеколог быраастарбыт уже ылсыһан үлэлээн эрэл. Аха. Сөп. Онто бу неделя доруобуйа харыстабылын министерство биллэрбитинэн эр дьоҥҥо эр дьон доруобуйатыгар аннар. Итиниэхэ сыһыаннаан дьэ бэйэн эмиэ бу баҕар быраас киһи быһыытынан сүбэлэриҥ бааллара буолуо. Эр дьон доруобуйатыгар оттон бу внимание диэххэ да ууруллара олус кэрэхсэбиллээх буолла да кэлиҥҥи бириэмэҕэ. Кэлиҥҥи бириэмэҕэ эр дьоннор элбэх туох сүрэх, тымыр ыарыыларынан ыалдьаллар да, сахарнай диабет элбээтэ, ону таһынан уойааһын элбээтэ. Оттон бу биһи олохпут образ жизни диэххэ да туга буолар, содула буолар буоллаҕа дии. Үксүн олоробут да, аҕыйахта хамнанабыт да, то бу эр дьоннорго эмиэ да уонна оттон оҕоломмот буолуу боппуруоһа эмиэ турар диэххэ наада да аха холобурун кистээбэххэ эттэххэ кэрэ аҥаардар холобура поликлиникаҕа көрдөрүнэр эбит буоллахтарына да гинекологка сылдьаллар холобура сылын аайы да эр дьоннор айылҕаларынан психологиялара буолуо ыарыы олох бу тирээн кэллэҕинэ били нучалыытын эттэххинэ запущеннай буоллаҕына бэйэтин хартыынатын көрдөрдөҕүнэ биирдэ бырааска кэлэллэр. Аха, профилактическай приемҥа, оттон бу да сэрэтэр приемҥа бырааска кэлэллэрэ там маннык тэҥнээн көрдөххө кэрэ аҥаардартан намыһах. Намыһах. Ону мин оттон бу эр дьоннорго этиэм этэ, баҕарыам этэ. Диспансеризацияҕа, диспансернай приемҥа, профилактическай приемҥа кэлэллэригэр, сылдьалларыгар, доруобуйаларыгар болҕомтолоох буолалларыгар уонна оттон чэгиэн-чэбдик буолалларыгар. Анна Алексеевна, Эн бу саҥа сылга дьэ туох былааннардааххытын эмиэ сырдатарыҥ буоллар биһиэхэ. Оттон кылгастык эттэххэ, биһиги Дьокуускай куораттааҕы нефрологическай центр арыйыахтаахпыт. Ол курдук биһиги уже нефрологическай стационардаахпыт. Ол билигин амбулаторнай этаба буолар. Ол аата бүөр ыарыытын сэрэтии да, уонна эмтээһин арыллыахтаах. Уонна улахан саҥа балыыһабытыгар отделение реабилитации диэн арыйыахтаахпыт. Мен онно үлэ бара турар. Штат игин көрүллүбүтэ. Билигин үөрэттэрэ сылдьабыт быраастары, инструктордар эмиэ үөрэнэ сылдьаллар. Ол курдук оттон нэһилиэнньэбитигэр инник реабилитация арылыннаҕына көмө буолуо этэ. Инсульт, инфаркт кэнниттэн да. Онтон аһылламмыт үлэлиирбит буоллар түргэн оҕустук диэн баҕалаахпыт. Аны кэтэһээдьэх. Наһаа үчүгэй. Олох бile этэргэ диэри дьон-сэргэ Надир бары көмөтө баар буолара кэҥээн иһэр олус хайҕаллах. Евдокия Тарасовна эн оҕолорго сыһыаннан эмиэ төрөппүттэргэ этилэрдээҕиҥ буолуо? Оҕолорго сыһыаннаах биһиэхэ олохтоммут приказтар бааллар дии. Ол онон кэрчиктэммит кэмнэргэ кэлэн көрдөрөллөрүн туһугар баҕарыам этэ. Бэйэлэрэ эрийэн да буолан хайыахтарын сөп. А так биһиги балыыһа быһыытынан уһуйааннарга тахсаммыт, оскуолаларга таххаммыт ити бирикээһинэн кэрчиктэммит элбэх специалистаах, элбэх көрдөрүүлээх оҕолору көрөбүт возрастарынан. Уһуйааҥҥа, оскуолаҕа сылдьыбат оҕолордоох төрөппүттэр бэйэлэрэ ити интернет ситиминэн суруттараннар кэлиэхтэрин сөп. Специалистар барыта, исследование барыта биһиэхэ биир отделение, биир зданияҕа турар. Онно кэлэн көрдөрүөхтэрин сөп. Онно ыҥырабыт. Уонна вакцинация таһаҕалыы эттэххэ быһыыны ыла кэлиэхтэрин сөп. Эмиэ суруттараннар биһиэхэ көрдөрүү га суруттарааһын быдан кэҥээтэ. Билигин бу кыһынтан сааска көһүү кэмигэр ордук чатыгынан ыалдьаллар. Тумуу эм болодьу. Тумуубут элбээтэ уонна ити эбии этиэхпин баҕарабын хаҕа балыһабытыгар биир үчүгэй улахан ситиһиибит тупсуу көстүүтэ дьаҥ ыарыытыгар көрдөрөр оҕолор уонна улахан дьоннор атын кабинеттаахтар атын аанынан киирэллэр. Ол буолар биһи улахан ситиһиибит ити разделение потока диэн нууччалыы. Ол аата нэһилиэнньэ атын. нэһилиэнньэни кытта харсыспакка эрэ көрдөрөһүнэ. Туспа аннан киирэллэр, туспа кэтэһэр зоналаахтар, туспа ынньахтаналлар. Элбэх моһолу, били ыйыталаһыыны, туоһулаһыыны кэтэспэккэлэр сразу бырааска киирэн көрдөрөннөр, тустаах эмтээһини анатаннар тахсан бараллар. Инкэйбит улахан ситиһии буолар, онно күүс өтө туох качество табыгастаах курдук буолла һэ. Уонна то онник гынаммыт биһиэхэ оттон дьаҥ өттүтүн көрдөрөөһүнэ түргээтээн биэрдэ. Атын көрдөрүү тэҥҥэ турар. Улахан үрдээһин суох. Бу билин дьаҥ киэнэ үрдээн эрэрэ көстөр. Ону биллэн турар төрөппүттэр бары харыстанар миэрэлэри тутуһан, оҕолорун харыстаан, манада була мааска кэтэн илиини чаастатык суунан тараанан сылдьалларын сүбэлиириҥ буолуо дии. Сүбэлиибин. Сөп. Сахаяна Егоровна уонна бу дьэ нэһилиэнньэбитигэр бу кэмҥэ тоҕоостоох, туһалаах дьэ уопсай бу ыарыыны сэрэтэргэ иһитиннэриилэриҥ. Бастатан туран, диспансеризацияны ааһын диэхпин баҕарабын. 18 саастарыттан 40 саастары дылы үс сыл буолуо ааһаллар сөп. Онон быйыл сатаан хапсыбаппын дииллэр дьоннор. Диспансеризацияны мин быйыл барарыахтаахпын диэн көрөллөр. Онон диспансеризацияны биһи 19 саастаахтар олор диспансеризация ааспаттар, профосмотр диэн ааһаллар. Ол иһин бэр диспансеризация курдук, оннук же анкета толороллор, оннук же исследование ааһаллар. Ааһан барытын оннук төрдүн саастартан холунахсына ааһыахтаахтар. Сыллата дии? Сыллата. Оннуттан чөл олоҕу тутуһун, Саха сирин олохтоохторо үөрэ-көтө сылдьын, ыалдьыман диэхпин баҕарабын. Били чэгиэн аһылыктаан, бу күн аайы кыратык даҕаны чаас аҥаара даҕаны устата киһи бу физическэй көхтөөх буоллаҕына, спордунан дьарыктаннаҕына, олус элбэҕи доруобуйатыгар туһанар диэн Ити номнуо дакаастаммыта дии. Онно эһи сөбүлэһэр буолуохтааххыт. Аха. Ааспыт сыл сэтинньитигэр бу 9000 кэриҥэ иэннээх Дьокуускайдаах иккис нүөмэрдээх балыыһа саҥа смарт поликлиникатын үөрүүлээх арыллыыта буолбута. Саха сиригэр бастакы баараҕай смарт поликлиника Саха сирин бырабыыталыстыбатын кытары ВИЗ бөлөх судаарыстыбаннай-чааһынай партнерство сөбүлэҥнэринэн тутуллан үлэҕэ киирдэ. Куорат хоту өттүн олохтоохторун үөрүүлэрэ улахан. Быраастар экспертнэй кылаастаах оборудование, аныгылыы биир кэлим ситим бу медицина көмөтүн түргэнник, хаачыстыбалаахтык уонна үрдүк таһымнаахтык тиэрдэргэ төһүү буоларын бэлиэтииллэр. Дойду президенэ көҕүлээбит уһун көхтөөх олох национальнай бырайыак соруктара олоххо маннык киирэн иһэллэр. Маннык нэһилиэнньэҕитин көрдөхөтүнэ үксүн маннык эр дьон элбэх дуо эбэтэр дьахтар элбэх дуо? Хайдаҕый? Оттон бу Мида Христофоровна эппитин курдук оттон дьахталлар бэйэлэрин доруобуйаларын быдан көрүнэллэр. Поликлиникаҕа көрдөххө да эдэр эдэр ыччат дьээдьилэр олох уохтара. Кыдьаҕас да кыдьыбыт да уже саастарын ааспыт оҕонньоттор кэлэннэр көрдөрөллөр. Ол уже хроническай ыарыылаах дьоннор диye. Давленияларын кэлэн көрдөрөллөр, кардиологка, неврологка кэл. Онтон эдэр оҕолор бу просто медосмотр барыахпытын баҕарабыт диэн кэлэллэрэ аҕыйах. Ол иһин ити Сахаяна Егоровна обязательно кэлэн оттоһылын охсун профосмотр ааһын диэн ыҥырар. Анну Павловна, онон диспансеризация же бу олус үгүс ыарыыны сэрэтэргэ саамай күүстээх ньыма буолар. Олус түргэнник, онно үгүс чинчиилэри буор босхо ааһыахха сөп. Диспансеризацияны ааһар киһиэхэ Үлэ күнүттэн босхолонуу баар. Сурутуу доруобуйа харыстабылын биир кэлим 122 нөмерин нөҥүө эбэтэр госуслуги портал нөҥүө оҥоһуллар. Бу уонна Макс сыһыырыы нөҥүө эмиэ бырааска сурутуу олус дөбөҥ буолла дии. Биһиги уопсайынан наһаа доступнайбыт Маннык баҕарар киһи ол госуслугаҕа да киирэн суруттарыан сөп бэйэтин бырааһыгар. Билигин, например, эти приложения Макс диэннэн эмиэ бырааска суруттараллар. Саха сирин министерствота чат-бот оҥорбута. Уонна ол онон киирэннэр олох судургу. Эн СНИЛСкын суруйуоххун наада, төрөөбүт сылгын хуруйан бараҥҥын ханнык быраас поликлиникаҕын талан бараҥҥын ханнык бырааска уһуртарыаххын баҕарарын тахан кэлэр уонна ол бириэмэтин талаҕын ол оннук же уонна ол бириэмэтигэр эн поликлиникаҕа бырааскар кэлэҕин Биһиэхэ бу көрөөччүлэрбитигэр QR-кодтар уонна чат-бот эмиэ адрестара тахсаллар. Онон көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр туһалаах иһитиннэриилэри көрө олороллор. Уонна бу Туйаара бот диэн эмиэ бу деменция кыһалҕатыгар Чуолаан деменция кыһалҕатыгар бу долгутар ыйытыыларгытыгар бары хоруйдары манна бу чат-боттан, туйаары боттан булуохха сөп. Оны күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу биһи биэриибит устатын тухары тахсар куйаар кодтары, араас иһитиннэриилэри барытын көрө сылдьаҥҥыт тускутугар туһанаргытыгар ыҥырабыт. Оны те оҕо специалистарынан оччоҕуна хааччыллыы өссө кэҥээтэ диэтиҥ дии. Итиниэхэ холобура ити ити Петровского оҕо поликлиникатыгар ханнык түгэҥҥэ тиийэллэрий уонна холобура эһиэхэ эһи балыыһаҕытыгар холобура ханнык специалистар көмөлөрүн ылыахтарын сөбүй? Биһиги бу сылга аңа балыыһаланаммыт ити эппитим курдук штатнай расписаниебыт кэҥээн кардиолог штата эбиллибитэ, эндокринолог киэнэ кэҥээн биэрбитэ, ортопед киэнэ кэҥээтэ, неврологпыт кэҥээтэ итинник баар өттүбүт кэҥээн биэрдэһэ. Онтон биһиги ыытабыт атын ити Петровского эбэтэр улахан медцентрбытыгар ыытабыт аллерголог, иммунолог специалистарга ыытыахпытын сөп уонна эпилептолог, нефролог өссө баар эбит. Онтон атына барыта биһиэхэ баар. Атын исследованиеларга эмиэ биһиги ыытар кэммит кыччаан биэрдэ. Биһиги холобур пока аппаратурабыт, оборудованиебыт эрэ кэлэ илигиттэн хайаан аҕыйах кэрчик исследованиелары онно ыытабыт. Сөп. Уонна биллэн турар, бу Куораппыт, киин куораппыт бу хоту өттүн олохтоохторугар олус киэҥ-куоҥ бараҕай бу саҥа смарт-поликлиника арыллыбытынан эҕэрдэбитин тиэрдибит. Бу биллэн турар медицина көмөтө олус түргэнник, хаачыстыбалаахтык, уонна үрдүк таһымнаахтык тиийэригэр олус улахан дьоһун бэлэх уонна төһүү күүс буолар буоллаҕа дии. Онон дьэ бу күндү көрөөччүлэрбит ордук бу биһиги не харыстааччыларбыт, көмүскээччилэрбит, эр дьоммут доруобуйаҕытын баһаалыста көрүнэ сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Тоҕо диэтэр, биллэн турартан араас сыл-сорук эр киһиэхэ элбэх, онон биһиги ону өйдүүбүт, ону ол диэбэккэ доруобуйаҕытыгар кыһаллан бу медицинабыт көмөтө, өйөбүлэ билигин өҥөтө элбэх, онон дьэ туһанаҥҥыт төһө кыалларынан доруобуйаҕытын көрүнэ, истинэ, харана сылдьаргытын баҕарабыт. Уонна бүтэһиккэ дьэ биэрибит түмүктэрэ чугаһаан тиийэн кэллэ. Эмиэ кылгастык оттон нэһилиэнньэбитигэр өссө төгүл чиҥэтэн ыҥырыыгытын этэргит буоллар. Күндү көрөөччүлэр, оттон ити этиллибитин курдук бары доруобуйаҕытыгар болҕомтолоох буолуҥ диэхпитин баҕарабыт. Уонна оттон бу биһи дойдубутугар диспансеризация ити профилактическай көрдөрөөһүн да туохха программаҕа киирэр обязательнай медицинское страхованиеҕа бу нэһилиэнньэҕэ бор босхо буолар. Аха. Ким даҕаны харчы төлөөбөт. Онон эһигиттэн нэһилиэнньэттэн ирдэниллэрэ диэн ол госуслуганнан, чат-бот, Макс приложениеннан да бу 122 диэн нүөмэринэн да эрийэҥҥит, баһаалыста сыһыарыылаах поликлиникаларгытыгар суруйтаран бу профилактическай осмотрдарга көрдөрөргүтүгэр ыҥырабын. Анна Алексеевна? Оттон дьоллоох буолун, доруобай буолун, үчүгэйдик аһаан, сиэн, туох диэххэ сөбө физическай активность улаатыннарын уонна ыарыылаах туоххут эрэ ыалдьар буоллаҕына оттон эбэһээтинэ поликлиникаҕытыгар баран оттон бырааска баран көрдөрөргүтүгэр Былаана эбии кабинет здорового ребенка диэн расписание арыллыбыта биһиэхэ сөп. Ол онно ыалдьыбыт эрэ оҕону буолбакка эрэ биһи балыһаҕа холобур ыалдьыбыт оҕону көрдөрөр эбит буоллахпытына мин ыҥырыым доруобай оҕону аҕалан көрдөрүөххүтүн сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Онно биһиэхэ условиябыт кэҥээн аҕай турар. Оҕо зоната баар, комната матери ребенка баар дии. Ол онон туһанаҥҥыт төһө да элбэх кэрчиктээх даҕаны обследованиены биир күн иһигэр аһыаххытын сөп. Онно то доруобай буолун, иһэр ууттан хаҕалаан, утуйар ууттан хаҕалаан, аһыыр ыалаттан саҕалаан, барытын көрүнэҥҥит, чөл туруктаах буолун диэхпин баҕарабын. Сахайна Горовна? Мин биир эппэтэхпин. Быйылгыттан миэхэ школа здоровья диэн бар. Вторникка уонна пятница чаастан актовай залга школа ыытабыт. Школа школа артериальной гипертензии, школа сахарного диабета, школа язвенной болезни, школа беременных диэн инник элбэх эп. Ону расписаниены көрөҥҥүт кэлэн эмиэ доруобай да буоллаххытына итинник ыарыылаах хаһан эмит ыалдьа сылдьыбыт балыыһа көрдөрбөтөх интириэһиргиир буоллаххытына кэлэн школаны аһыаххытын сөп. Онтон биһи үксүн учуокка турар дьону ыҥырабыт. Онтон баҕалаах дьоннор эмиэ кэлэн истиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Ити эмиэ саҥа сүүрээн буолар биһи балыыһабытыгар. Дьоллоох буолун, доруобай буолун, диспансеризация кэлин диэн ыҥырабын. Олус туһалаах иһитиннэриилэр буоллар. Күндү көрөөччүлэр дьэ буоччагин аһылык олоххо көхтөөх буолуу уонна күн аайы биллэн турар кыракыралаан хамсана сылдьыы, куһаҕан дьаллыктары тумнуу бу барыта үгүс ыарыылары сэрэтэр. Уонна маны сэргэ бу доруобуйаны өрүү кэтэнэ сылдьар. Ити быраастар эппиттэрин курдук уопсай диспансеризация да баар, репродуктивнай доруобуйаны даҕаны диспансеризация баар. Ол көрүҥүттэн көрөн, дьэ көрөн доруобуйаны кэтэнэ сырыттаххына, олус элбэх ыарыыны сэрэтиэххэ сөп. Чөл олох өйбүтүгэр санаабытыгар, чэгиэн турук бэйэбит илиибитигэр махтал көрсөххө диэри. Роспотребнадзор напоминает, гигиена рук – важная и действенная мера профилактики бактериальных и вирусных инфекций. Вирусы и микробы – причина многих заболеваний. Они могут быть опасны для вас и ваших близких. Тщательно намыливайте руки в течение 20 секунд. Смывать мыло с рук лучше теплой водой. Мойте руки до и после приготовления и потребления пищи. Если нет возможности вымыть руки, воспользуйтесь антисептиком. Все в ваших руках. Мойте их чаще. Ваш Роспотребнадзор.